Hallelujah. Tuzan a zan thumnak tiang caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah hmunkip kaa kip in Khrihfabu hika hmun ah Pathian bia ngaih ding a rak chuakmi vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nan cung zong a lunglawmhnak tam tuk ka nei ti kha van chim ka duh. Asiahcun Pathian bia kan kau colh ko lai i Mathai thawngṭha dal 20 le dal hnih. Mathai thawngṭha dal 20 le dal hnih caang 30 le caang sarih in caang 30 le caang kua ka rel lai. Mathai thawngṭha dal 20 le dal hnih caang 30 le caang sarih in caang 30 le caang kua ka rel lai. Jesuh nih cun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti hi a ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si. A hun changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si i na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu i ka van relmi caang 30 le caang kua te kha ka van nolh ṭhan lai i a hun changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si i na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Na innpa cu nangmah naa dawt bantukin daw tiah a ti. Biahalnak a ummi cu na tuah maw? Biahalnak ummi cu a si ahcun Bawipa Jesuh nih na innpa cu nangmah naa dawt bantuk na dawt lai tiah a kan fialmi hi na tuah maw? Na innpa cu nangmah nai dawt bantukin na daw maw? Timi kha biahalnak cu si. Bawipa bia na theihmi hi na tuah maw? Mathai thawngṭha dal nga caang 40 le caang li kan kau ṭhan lai. Mathai thawngṭha dal nga caang 40 le caang li. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitihin kan ti hna, nan ra kha va daw hna u law an hremtu hna kha thla va campiak hna u. Mathai thawngṭha dal nga caang 40 le caang linak ah na ral daw law an hremtu kha thla va campiak u tiah Bawipa Jesuh cawnpiak ṭhiamṭhiam mi si. Atu i Mathai dal 20 le dal hnih caang 30 le caang sarih in caang 30 le caang kua ka rak relmi zong kha Bawipa Jesuh nih nawlbia a kan si. Atu i Mathai thawngṭha dal nga caang 40 le caang li zong kha Bawipa Jesuh nih a kan fialmi si i na ral daw law an hremmi hna kha thla campiak u tiah a ti. Biahalnak simi cu cucu na tuah maw timi kha biahalnak cu si. Na theihmi bia hi nei nunpi maw na tuah maw timi kha biahalnak cu si. Minung tampi hi mi a daw thiam ngaimi kan um. Mi a zohkhenh thiam ngaimi kan um. Natein mi cheukhat cu dawtnak pakhatkhat cung i kan langhter tikah khin an sin in khin ruahchannak kan rak nei peng. Mi kan dawt hna tikah khin kan dawtmi hna sin in khin ruahchannak te khi kan rak ngei lengmang. Chim duhmi cu dawtnak kan langhtermi nih khin rak kan upat hna sih ti bantuk hna khi kan i ruahchan ko cu. Tahchunhnak ah kan rak zohkhenhmi hna khin rak kan upat hna sih timi te khi kan i ruahchan ko cu. Kan i ruahchan ning in a hong si lo ti ah khin ah an fim lo tuk kan ti si ko lo maw? An fim lo tuk, dawtnak an hngal lo tuk kan ti. Mah tluk in an rak har lio ah kan rak zohkhenhmi hna nih atu ah hin i theihter lo bantukin an i umter ti khin kan lung a fak kho tuk. Kan lung a fak kho tuk. A ruang cu kan rak dawtmi minung hna le kan rak zohkhenhmi minung hna sinin khan ruahchannak te kan rak ngei ko. zohkhenhmi hna minung nih hin kan nawl ngai hna seh ti hi kan i ruahchan i dawtmi hna dawtnak kan langhtermi nih khin rak kan upat peng hna seh ti khi kan rak i ruahchan i cucu ṭih a nung taktakmi si. Ṭih a nung taktakmi si. Zei ruangah? A ruang cu dawtnak na langhter hnuah nei ruahchan ning in an tuah lo tikah khan na lung a fak tuk. Nei ruah dawtnak na langhter hnuah nei ruahchan ning in an tuah lo tikah khan na lung a fak tuk cu ti ahcun na phunzai bak ko. Oh, mah vialte ka tuahpiak hnu ah hin maw matihin a ka cham lai kan ti. Mah caah cun ti atu thlacamnak tlang ah khin nun kan cawnmi te pakhat ka van chim hmanh lai mu. Atu ah khin tahchunhnak ah tuchun i ka van chimmi kha si ko cu. Europe ah ka kal hnga i ka khika i minister te kha laksawng te ka van phurh hna hnga. Laksawng te ka van phurh hna te ah khan ka pek hna te ah khan kan phurh hna ti si lo khin kan pek hna ti si lo khin Bawipa Jesuh nih Bawipa Jesuh nih an pek hna ka ti tikah cun kai lawm an ka ti zongah a poinak um lo i kai lawm an ka ti lo zongah a poinak um lo. A ruang cu keimah thinlung ah khan a petu hna hi keimah lo timi kha Bawipa Jesuh nih an pek ti ka mi nih khan keimah nih ka pek timi lungput a tlau bak. Bawipa nih hin a fanu hmang tu khin a pek hna ti khi keimah leikap in cun ka zumhmi a si caah khan ka pek hna tikah khan an hei i hruk pek, i hruk lo pek, kan i lawm an ti pek, ti lo pek ah khan zeihmanh kha hi a ka donh lo. Asinain dawtmi hna, thil pakhatkhat na pekmi hna sinin kai lawm timi an chim dingmi hmanh khi nei ruahchan i an chim lo bak ahcun ah pek ding pek duh ṭhan ding kha nei harh tuk cang lai. Atu thlacamnak tlang i kan rak phak ka te khin rak si i mahi hi nun ka pemh hlan ah te ko ning mu. Thlacamnak tlang ah ai pumpe mi innchung khukhar pakhat khi an rak um ve i laksawng ka pek hna. Laksawng ka pek hna le kan i lawm an ti lo. Ka pek hna le an i lak le an i kalpi ko. An i kalpi ko hi ka timi cu ka timi cu ah ka dawt ka ti hawi hawi a ti kan pe ti hna lai lo tiah ka ti ziah ka ti kan i lawm ti hmanh an chim lo ka ti kan i lawm ti hmanh an chim lo ka ti ka chim duhmi cu caan tampi ah cun mi pakhat khat cungah khin dawtnak kan langhter tikah khin rak kan upat hna nawl kan ngai hna seh rak kan daw ve hna seh timi khi ruahchannak te khi kan rak nei tawn kan i ruahchan ning in a si lo tiah khin kan lung a fak ti kha ka chim duhmi si mu cu ahcun tuzan i rami tampi hi cu rap ahcun a tlami tampi kan um lai kha oh Mah vialte ka tuahpiak hnuah maw matihin a ka cham lai? Oh, zeitindah ka ngaihthiam khawh lai kan ti bak ko cu mu. Kha dawtmi hna, cu tikah kan i ruahchan ning in an kan upat lo tikah lawmhnak bia an chim lo tikah cun kan lung a fak i lungfahnak kha kan i tlaih cang. Pathian nih hin na lungfahnak a ruang hi biapi bik ah a chia lo. Na lungfahnak tu kha thlah seh ti an duh. Bawipa nih cun na lungfahnak a ruang kha biapi bik ah a chia lo. Na lungfahnak tu kha thlah seh ti an duh ti kha nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Zaangfahnak tein kan fale hi pakhat te tal nih tlawmpal te na van kan bawm kho hnga maw ti? Keimah kha ka aw hong pi deuh tikah khan I ka hin nu le pa zong an lawmhpi tuk hna. Nan tete hi ka i nan ratpi mi hna hi biakinn chung i nan rak ratpi mi hna hi kei cu kan upat tuk hna. I Sihmanhsehlaw fale cu ngakchia an si caah khin zeihmanh an hngalh lo caah khin nu le pa nih khin inn te zong khin kan rak chimh hna ahcun mah te kha a ṭha ngai kha ka fa Bawipa thangṭhat ah kan kal lai timi kha te chimh na ngai la timi te kha inn te zong in te Bawipa sinah thlacam bawmhnak te zong hal bu in te khan kha te khan nun cawnpiak lengmang kha a biapi tuk. A ruang cu ngakchia an si le kan chimh hna lo cu an hngal la lo cu mu. Mah ruang khan nu le pa zong nih khan te fale cungah khan Bawipa nih kan pekmi rian te zong kha a si kho tawk in ṭuan khawh zong kha i zuam cio hna usih law ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Ngakchia hi zeihmanh an thei lo te hlah u, an fim tuk, an fim tuk. Atu kanmah thlacamnak tlang ah khin Vietnamese ai pumpemi an um le Pastor Lee le a family kan ti hna a fale panga an si. Thlacamnak tlang a rak pumhpi lio hna ah hin a fahniang te khi kum khat le cheu, kum hnih an si, cun kum li, cun kum sarih ti khin an si le minung panga hi ti a hmai te ah hin a ṭhutter hna le vai Emmanuel Prayer House live nan zoh ahcun zarhchiar te Bible zoh lo an rel lan unau panga ning khin zarhchiar te hi Bible zoh lo in a nu le pa nih an relter peng hna zarhchiar te. Cun an i pumh ah hin tlawmpal te catial thiammi cu no an lakter hna. An nu lam pa nih khin notebook le ballpen an putter hna i Bible he a hmai tein an ṭhutter hna i no an lakter hna, an hal ṭhan hna. Pahra in kan i pum i 12 le cheu ah khin kan pumh a dih lo caan um. Mah khin chimh an ngai taktak le a rak si colh ve lo, a hramthawk ah takhan a si colh lo. Duhsa tein nun an cawn an cawng i atu cu upa bantuk te hi an si ko cang. Ka chim duhmi cu cawnpiak khawh an si ko ti kha ka chim duhmi si mu. Cucaah minung tampi cu mi pakhatkhat cungah dawtnak kan langhter tikah khin ruahchannak kan rak neih lengmang i kan i ruahchan bantukin thil a hong si lo tikah khin kan lung a fak i lungfahnak kha kan i tlaih. Bawipa nih cun lungfahnak nei tlaihmi kha a ruang kha biapi ah chia lo. Na lungfahnak tu kha thlah seh ti an duh. Zei ruangah cu lungfahnak nih cun fawi tein Thiang Thlarau kha a ngeih a chiatter ti kha nan sinah hngalh ter kan duhmi hna cu si. Lungfahnak nih cun Thiang Thlarau kha fawi tein a ngeih a chiatter caah khan Thiang Thlarau cu a ngeih chiatter hlah u tiah Efesa cungah Pathian bia bak nih a kan hngalhtermi si i a zan khatnak ah ka chim cang kha mu. Nihin ni ah hin Thiang Thlarau nih a kan hruai lo ahcun tukforhnak hi ahohmanh nih kan tei kho lai lo. Bawipa Jesuh cu Thlarau nih a hruai caah Satan tukforhnak a tei bak. Cu bantuk in ni ah hin Thiang Thlarau nih a kan hruai lawnglawng ah hin tukforhnak a tei khomi kan si. Thiang Thlarau bawmhnak lo zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Nangmah le keimah nih Thiang Thlarau bawmhnak lo zeihmanh kan tuah khawhmi um lo i Thiang Thlarau a ngeih kan chiatter ahcun bawmh nei ti la lo cu te. Cucaah cun fawi tuk in lungfahnak nih hin lungfahnak kan i tlaihmi nih hin Thiang Thlarau hi fawi tuk a ngeihchiatter caah hin zongah hin kan dihlak ten lungfahnak ai tlaihmi kan um ahcun Jesuh Khrih min thlah hna usih ti hi tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna. Salm 55 van kau ta hna usih. Salm 55 caang 12 in caang 14 ka rel lai. Salm dal 50 le dal nga caang 12 in caang 14 ka rel lai. A ka nehsawhtu hi ka ral sisehlaw cu ka in khawh ko hnga. Ka cung i tluang a khawng lentu hi a ka dohtu kha sisehlaw cu a ka hmuh khawh lonak hmun ah ka thuh tak diam ko hnga. Sihmanhsehlaw hi bantukin ka cungah rian a ṭuantu cu ka hawi, ka rian ṭuan hawi le keimah hi aa neih ngaimi ka hawikom na si tikah hin a fak tuk hringhran in ka thei. Pakhat le pakhat bia ṭha kha kan rak i ruah i hawi zapi he hmunkhat ah biakinn ah kan rak kal ṭi tawn. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dawtmi hna, ka hin David siangpahrang pa nih a ka nehsawhtu hi ka ral siseh law cu ka in khawh ko hnga ti. A ka nehsawhtu hi ka ral siseh law cu ka in khawh ko hnga. Ka cung i tluang a khawng lentu hi a ka dohtu kha hei siseh law cu a ka hmuh khawh lonak hmun ah ka thuh tak diam ko hnga ti. Sihmanhsehlaw hi bantuk ka cungah rian a ṭuantu cu ka hawi ka rian ṭuan hawi le keimah hi aa neih ngaimi ka hawikom na si tikah hin a fak tuk hringhran in ka thei tiah a ti. A chim duhmi cu ka ral nih an ka nehsawh zongah ka in khawh ko lai a ti. An ka doh zongah ka tuar khawh ko lai ti. Ka ral nih an ka nehsawh zong ka in khawh ko lai. An ka doh zongah ka tuar khawh ko lai tiah ti sihmanhsehlaw a ka dohtu hi ee ka ral si lo ka hawikom ṭha bik na si caan a fak tuk a ti. Ka ral cu sisehlaw cu ka in khawh ko hnga, ka tuar khawh ko hnga, sihmanhsehlaw a ka dohtu le a ka raltu hi ka hawikom ṭha bik na si caah hin ka caah hin a fak tuk tiah a ti. Nihin ah hin minung tampi zong hi Baibal hi kan caah a si ve khomi si. Caan tampi cu kan lung a kan fahter bikmi hi kan dawt bikmi hna sinin a ra tawn. A caan ahcun kan nge a kan chiattertu bik hna hi kanmah hi ai neihniam bikmi hna hin a rak ra tawn. Kan innchungkhar cu kan i lawmhnak, kan i vennak ding a si tiah kan rak ruahnak a caan ahcun kan lungfahnak hrampi hna hi a rak si tawn. Tuzaan ah hin nangmah zong i hel hmanh. Na lung a fahmi minung khi nangmah hi ai hlatmi an si lem lai lo. Nangmah hi hlapi in a ummi si lem loin kanmah hi neihniam bikmi le kan rak tlaihchan bikmi hna cungah khin an rak si tawn. Kan lung a kan fahter lai lo tiah kan rak ruah cemmi zong hi fahnak le ngaihchiatnak a chuahtertu an rak si tawn. Cucaah tuzaan ah hin dawtmi hna, nei ruahchanmi a ngan deuhdeuh ahcun na lungfahnak hi a ngan deuhdeuh ve ko lai. Cucaah cun kan nupi le kan vale si hmanh ah hin ruahchannak nei duh hna hlah usih, kan neih hmanh ah tlawmter deuh ko hna usih timi te kha Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. Keimah in tette pakhat ka van phan lai i bia kan hal tuah hna. Kan nih nupa cu kan i si bal lo timi nan kut thlir tuah u. Kan hmuh hna lo si so maw? A si. Dawtmi hna, nan kut thlir law kan zum hna la lo. Nan thlir lo cu nan thiam tuk. A ruang cu nu le va timi cu mi le mi kha kan i tong i pumkhat ah Bawipa nih a kan ser. A tling lomi le a tling lomi kha hmunkhat ah kan umṭi. A tling lomi le a tling lomi kha hmunkhat ah kan umṭi. Bawipa fonhmi kan si pek, ai duh i ai ummi kan si pek, nu le pa nih fonhtonhmi kan si pek ah khin buainak a um ko. Buainak a um ko. Tahchunhnak ah keimah le sia vel hi ai duh i ai ummi, ai uarmi kan si lo. Bawipa bak nih a kan fonhmi kan si i ma cu zong ah cu i hmuh thiam lo nak um ko. Kan ṭhan ning kha ai dang tuk. Ani kum nga a si US a phan i hika khua a ruah dan, khua a hmuh dan zong kha hika ram in a ṭhang. Kei kha Lai lei bak a ṭhangmi ka si le ka khuaruah dan, ka thil hmuh dan kha Lai lei ruah dan le Lai lei hmuh dan tampi kha ka thlen khawh lomi a um. Kei rati ve ti ko ning. Kan van i umṭi i tahchunhnak ah Lai lei ṭhangmi kan lungput cu kan duh ko mi zong khi ka duh ko ti khi kan ti colh lo. Kan duh tuk ko mi pi zong khi vai khi i titer phun khin ka duh lem lo, duh ziar ko phun zong khi mu. Na hika ah American cu na duh cu duh, duh lo duh lo bak a si. Mah kha nikhat kha thlacamnak tlang ah khan lenglei in thlacam bawmh hal tete an um pah tikah khan mah ni kha kai manh lo ngai le rawl van chumh caan kha a um ti lo. Le siavil nih khan a ka timi cu ka dawt a ka ti le hawi ka ti le oh tuni cu vai nei manh lo tuk thlacam bawmh hal tete zong ni van tam pah i na ba tuk i din a ka ti i din a ti leng tu ah khin raw kan ei hna la tiah khan a ti a ti lama khan hi kan kei ka ṭhu i anu te fapa hi kan sinah hin a ummi um ve a ṭhu ve ko makhat eh ka ti rih lo yes le no kha ka ti rih lo mah khan ai thawh le anu te fapa kha Joseph kan ti le Joseph sakoloma lengah kan ei hna la mu a ti le Joseph nih cun oh thank you bro a nuam bak la a ti le okay go and change a ti na thil kha vai thleng a ti a thlenter le ai thleng ko mah cu zoh hmanh u zia a nupi kha a ka chimhmi kha yes le no hmanh ka pe rih lo aw ti zong ka ti rih lo a ti zong ka ti rih lo mi cu mu a unau pa cu a chimh i a thil cu a thlenter nu meng nih okay ti le kan kal hnga la ti zong a ti hnga lo ka ti le ka nuar ko le le ani cu a va kal le amah zong cu a thil vei thleng ve le motor to van lak le let's go a ti kan kal hna la ti le no ka ti zia a ti le ka huam lo ka ti ka huam lo ka ti mi va kha kei nih cun a ka lem la tiah ka ruah cu oh okay Asile asile ka dawt kan i put la aw ti. Kei nih kan i put la ti cu ka duh lo cu. Oh please ra ko. Zia nangmah tel lo cun si kho la lo cu. Ti khan hong ka ti se ti kha ka duh mi si. Ani US lei ṭhang mi cu maka kha ka duh lo ka ti ka duh lo ah ka ruah ko. Mah khan ha ka ti kan i put lai a ka ti ka dawt si cun na ba tuk lai rak um ko a ka ti ka huam lo na ti ahcun kan i put lai a ka ti no ka ti rak ka put duh hlah u put zong ka duh lo ka ti ka thin cu hang cang cu aw put zong ka duh lo tiah khan ka ti ha poi lo kan i put te ko lai te hong Joseph kal zok usih kan va ei zok lai i na umeng zong kan rak put ve hau ei ve hau te rak ka put hlah u ti khin ka au cu zong ah cun kei nih mah tel ah khan cun ei ka dawt hi a thim pei hang ko hi a ti lai i a rak ka sawm ṭhan lai ti khan ka ruah a si lo motor tawh lak i an chuak ko motor chung a luh bak ah hin ka hei a kir te ko la ah ka dawt rak ra ko please rak ra ko a ka ti te ko la ka ti le ka hngah ko ang ka leng te ka vei lak le a ra hrim ra lo ah ka ti motor bak cu a van start ko cu motor bak cu a start ko i ya a kal tak ko la ma a ka au la lo ma a kal tak ko la ma ka ti motor cu a start i motor te cu a chuak ko cu a chuah aw kha ka thei ka va kal le thla lawng ka khan hiti hin ka dir le ka zoh le a kal thluahmah ko kei a van phak ah khin kan thlacamnak tang chuahnak kei phak ah khin oh kei kei ah khin cun maybe a motor khi a kirter ko lai a ka don ko lai ti bak khin ka hngah ko hitin ka van zoh cu kei kha kei khi cu tikhin van chuah awk ṭha lo cu aw kei kha van sile cu motor khi duhsah deuh khin a van kal mi lo le e atu hi a rak ka don ṭhan le si ko la hi ka ti le ka zoh ko hi tlawmpal ka van zoh ahcun a kir ti lo a kal thluahmah e mah bak khin ka telephone ka lak colh ka telephone ka lak colh i nan theih bantuk ti iPhone kha cu location share kan nei cu mu khoika dah phak timi kha ka zoh man zia ka ti ka van zoh ahcun dawr an phan cang dawr ah cun um ko A u mi ma khan kei kha eh ti awk ṭha lo keimah ka si ko ti te khi cu kai theih zirziar ko kai theih zirziar ko ma khan kai ṭhu i. Ca te hna kha ka hei tuah i a dih in khan ka phone te kha ka zoh ah khan an rak lawi lei si cang. An rak lawi lei si cang i 2 minute hrawng ei duh timi kha a piah. Minute 2 hrawng ei duh timi piah bak khan ka muihmai kha kai thlenter. Le inn pi ah khan ka ṭhu ko mi kha ka lut. Minute 2 cu a lut la ti ka theih caah inn ah zungkhan ah ka lut. Mah cun an van phan taktak i an va eimi kha khi Mexican roll soup phun khi si i ka om le cawsa le arsa te khin zeithla a duh deuh hnga ti in khin amah nih cu ai zuam tuk ve mu. Ka dawt nih hin cawsa lawng ka cawk i arsa duh sual ah ti bak khin pahnih bak khi van cawk le an unau te bak cun vai an van i put, an pahnih bak khin an van put le an van kut ka ca van kingh le ka thin han ca thei bak lo cu mu. Le a van king le ka dawt hong chuak hi a ready cang hi, cawsa ma nei la arsa ka ti. Ka duh lo ka ti, ka duh lo ka ti. Makhan ya na pawṭam tuk lai si ei lo cu a ka ti. Ka duh lo ka ti. Khan a rak ra i a van ka zoh ah khan pi a chi hau a thei lo hi ka ti. Ka duh lo ka ti. Mah khan cun a lau tuk le o o na thim ma hang a ka ti. Mah lawng lawng ah cun na thim ma hang a ka ti. A hang tuk e ka ti, a hang tuk e ka ti. Ka daw, zia na thin han a zeitik dah na thin han hong ka chim tu atia kan le zia na ka sawm mi cu a leh zong kan leh lo mi cu na ka hngah ta lo tiah khan ka ti. Ah, dawtmi hna, mah lio ah khin kan pa le kan hal ve tuah hna lai. Mata kan van in te hna selaw zeitin dah nan leh hna hnga? Zeitin thla nan leh hna hnga? Ah, nan ka zoh ruam lo ee. Zei Oh, ku Simon pa zeitin thla na ka leh hnga? A zei oh zeitin thla na dawt khin na leh hnga? Keimah nih ka ti bantuk khan na dawt nih in ti selaw zeitin thla na leh hnga? Oh, kha zia na thim hung a ka ti hang e, zia na ka chim nain kan let lo mi pi cu zei ruang ah dah khi nan kal ti kha ka timi cu si. Kai lawm, kai lawm. Ka ka ti a ka timi cu a ta ta cun keimah ka palh ko cu, a zei te paoh khan keimah ka palh ko. Atu kha cu ka va kawl sawsawh mi khi si, a reason a ruang kha ka hei ngeihter sawsawh mi khi si ko cu. Hi mah lio ah khan a ka timi cu ka dawt a ka ti, ka ngaithiam law a ka ti, ka hngalh lo caah si, na lung a tling ko rua tiah ka ruah ko ee. Mah inn khan kan kal la kan van ti ah khan ka huam lo na van ti tu ah khan oh a pa deuh ṭhan le a huam lo in pei ka ruah ko cu tiah khan a ka ti. Rak ka ngaithiam ko a van ka ti. Mah khan aw nem tuk in rak ka ngaithiam ko a ka ti ah khan ka ning zak hoi ṭhan. Aw nem tuk in khan ka dawt rak ka ngaithiam ko, ka hngalh khawh lo caah si a van ka ti ah khan cun ti keimah tu khi ka ningzak lila ṭhan i kha zoh hmanh u, zeiti dak ka van i fahsak ti ahcun te ke ka dawt nih khan a van ka chimhmi kha a van ka hngah lai i ka dawt zeitin na hna tla maw tiah a van ka ti lai timi te khi kai ruahchan ko cu. Nan kai ruahchan ning, kai ruahchan mi te kha a van um lo tikah khan ka lungfak colh le ka nuar colh ko cu. Ka hei chim duhmi cu ti caan tampi ahcun ti hiti hin kan vale nih a kan ti la, an kan ti awk si, kan nupi le nih hitin an kan ti awk si kan ruah i a kan ti lo tikah hin ti lungfahnak te hi rak ing tlaih a ol tuk te ka chim duhmi si. Mah thawngṭha ka chim lio ah siapa kan ti hnawhnak si lo mu ka van chim la le Khrihfabu pakhat ah crusade ka tuah i mah thawngṭha ka chim ah a dih ma pastor pa nih kei zong hei ka lungfah tuk ve cu kan nu cungah ti. Pathian rian ka ṭuannak ah hin a ka dirkamh la ka ti na hin a dir hi a ka dirkamh bak lo a ti. Ka nupi i thazaang pek dirkamh timi cu Bawipa rian a ṭuanmi kha a duhpiak lo si lo khan khi Khrihfabu i Pathian rian ṭuanmi cu ti caan tampi ah kan hngalhpiak khawh lomi hna thilrit tete an i khinhmi a rak tam tuk tikah khan mah te khan inn i a van lawi tiah khan ti an nu sin khin thazaang peknak maw pakhat khat te kha theih lai a rak i ngeih tuk ve ka ti la cu. Mah bantuk kha kai ruah chih nan a cang bal lo ti. Ka lung a fak tuk nan tuzan ah cu ka lungfahnak ka thlah ve cang a ti. Hallelujah. Dawtmi hna, kan lung a fahmi te khi thil nganpi si lem lo. A ca ahcun thil nganpi khi rak si lem lo. Mu thil hme tete a tam u cu kan i ruahchan ning in a si lo tikah khin mah nih khin kan lungthin te hi a fahter i lungfahnak kha kan i tlaih. Sinain dawtmi hna philh hlah. Bawipa nih cun Bawipa cu ruang kha ruang ka lung a fak na ti lai nain Bawipa nih cun a ruang kha biapi ah chia lo. Na lungfahnak tu kha thlah seh ti an duh. Zei ruangah lungfahnak nih cun Thiang Thlarau kha fawi tein a ngaih a chiatter. Bible nih zeitin ti Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti. Thiang Thlarau ngaihchiatter na duh bak lo ahcun lungfahnak cu na thlah bak hau ko. Nei thim khawh. Thiang Thlarau ngaihchiatter na duh le lungfahnak atu tiang i tlaih ko nangmah nawl si. Nan Thiang Thlarau ngaihchiatter na duh bak lo ahcun lungfahnak nei tlaihmi kha tuzan ah Thiang Thlarau bawmhnak hal bun Bawipa bawmhnak hal bun thlah dingah tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna. Cucaah cun tuzan ah hin na nupi he na va he na hawikom he midang he nei pehtlaihnak hi ṭha tein na zoh a hau mu. Khi mi nih bawmh an i hal tik zongah mu na bawmh hna hlan ah ṭha tein ruat. Oh, ka bawmh hna tikah hin zeidah an sin in ruahchannak ka nei el maw timi kha na thinlung ṭha tein i bih. Mu zei ruahchannak hmanh um hlah seh. Ka mi nih bawmh an i hal tik zongah na bawmh hna tikah khin aw an ka bawmh ve te lai timi ruahchannak nei he tuah bak hlah, tuah bak hlah. Cuti i ruahchannak nei lo na tuah ahcun na cung i an tuah ṭhan lo tik zong na lungfak bak la lo. Kha tahchunhnak ah te kan tonmi tete a si ca ka van chim ko la mu. Thlacamnak tlang ah khin khua kan va sa cu ti kan nupa te cun le a luan ciami caan le bang ahcun kum khat ah hin voi ruk lawng hi pastor nu nih hin Bawipa nih crusade chuak hna seh a rak kan ti i kum khat ah hin voi ruk lawng thla hnih ah voi khat lawng lawng bak hi crusade ka rak kal kho. Atu tu hi cu voi 12 te hi Bawipa nih an awnh a ka ti. Voi 12 ka hong chuak cang i ka chim bantuk kan nih cu thlacamnak tlang cu ahohmanh khi kan dil kan volunteer kan si dih. Mah tikah khin Bawipa nih a kan pek le kan nei, a kan pek lo le a kan pek lo ning bak hin a ṭhu dirmi kan si. Mah khan Bawipa nih khualtlawn te kha a van kan on in khan hiti hin aho paoh nih Bawipa nih nan thinlung a rian ṭuan i khi Bawipa nan pek kha va si ko le ti laksawng tete a kan pekmi khi kan va fim i mah cu tlawmpal ah kan unu pakhat khi a rak ra i mirang a si. Mirang si i kanmah sinah khin ai pum peng ve mi si. Ka mawṭaw a rawk e a ti. Ka mawṭaw a rawk le atu hi kan i pum kho men ti la lo a ka ti. Rianṭuan lomi sinah a zeiti tangka an nei lo le meng vel ning ka bawm kho hnga maw a rak kan ti. A si cun na mawṭaw remhnak cu zeizah dah dih la tiah ka ti. 3500 ti. 3500 si lai i pek colh a hau lai a ka ti. Ho si ahcun ka ti. Khan sia vel kha ka chim i ka dawt. Kan ngeihmi te cu van zoh tuah. A zat hnga maw? A zat ko ahcun bawmh a kan halmi cu mu ke kan bawmh a hau ee tiah khan ka ti le aw a si ti le bank te cu a van zoh le a ka dawt a za a za a um ko a ti. A si cun hei chuah piak law tiah khan ka ti. A chuah piak a chuah piak i a ka timi cu thlakhat ah zakhat tete in kan i cham hna la a ka ti le e ka ti le nain kan pek lio ah khan sia vel zong ka chimmi cu ka dawt ka ti. Kan pek tik hna ah khin anmah tu kha cu kan va chim rih lai lo na mu hmuh ṭhan ding in cu kan pe la lo ka ti. A kan pek ṭhan la ti bantuk cu kan pe la lo. Cu bantuk lungput in kan pek sual ahcun an kan pek ṭhan lo ti ah khan ti kan thin a kan lung a fak sual ah tiah khan ka ti le eh ti le ka kha takhan a hei pek le thlakhat ah zakhat tete in kan i cham hna la a ka ti le hei tawk ulaw atu hi kum thum hrawng si cang. Kum thum hrawng si cang i mu rian an ṭuan ve lo ti an nei ve lo i mah kha a philh hmanh ka philh cang na khan nai tiah khan ka thinlung a ummi cu ah Bawipa Jesuh nih an ngaihthiam hna rak kan pe ti hlah u tiah ka ti la. Kan nih nih cun kan rak pek lio hrimhrim hna ah khan anmah sinin pek ṭhan ding cu kan rak pekmi hna cu si lo nain anmah thinlung leiba kan nei timi te kha an thilrit sual ah ti kha ka phang i nai te kha phone ka chawnh hna. Phone ka chawnh hna i sister, mah tangka kha Bawipa nih an pekmi hna si e, rak kan pe ṭhan ti hlah u aw tiah ka ti. Ai lawm tuk ning hi, ai lawmh tuk ning hi ka ka chim duhmi cu mi pakhat khat cungah bawmh an i hal i na bawmh hna tik zong ah khin ruahchannak nei bu he bawm hna hlah ti kha tahchunnak lak in khan thazaang kan pekmi hna kha si mu. Dawtmi hna, cuti ka ti tikah maw caan ṭha la hlah u aw. Thawngṭha chim zong ah hin i ralrin hi a hau tuk le a ruang ka chim la mu. State pakhat ah crusade ka va tuah. Ngaihthiamnak kong ka chim i zia khi micheu cu tangka hi a kan cawi mi an um i ṭha tein a kan cham ṭha mi an um ve. A cheu cu a kan cawi hrimhrim ah khin hlen a rak kan tim mi an rak um ve. Aw, cham ti lo ding bak khin a rak kan hleng mi an um ve. Nan tong bal maw? Nan tong bal maw? A kan kan ton pah ko la. E, mah kha keimah zong ka ton bal ve. La a cheu cu a hlen bak in hlen duh in khin hlen timh in khin a kan cawi i a kan cham ti lo mi an um ve. Cun a cheu cu a nei bak lo mi an um ve. Cham duh ko zong i a nei bak lo mi an um ve. E, thawngṭha ka chim i oh, cham an duh ko na a ngei lo mi cu e ngaithiam ko hna u law timi thawngṭha ka ka chim cu. Ka chim i thla cu kan cam hna i pumh a dih i kan upa pakhat nih khan a ka dawi cu, a ka dawi, ka liang kha a van ka bengh cu, hitin a van ka bengh i a kut tong khan hitin biakinn ah motor chung khi ka lu cang van ka sawi. He tuzan thawngṭha na chimmi cu kan hnu i ummi pa nih cun hallelujah ti lai a ka ti. Ziah ka ti, mah mi pa ka tangka a ka cawi ah ka cham duh lomi pei si cu. Atu zan a ngaihthiamnak kong na chimmi cu keimah nih cun na thawngṭha ka ngaih lengmang ti hi a theih i eh, a ka ngaihthiam lai ti cu ai ruah cia lai cu ta. Keimah zong kha um awk ka thei lo i oh si cun zeitin ka ti hnga ti ah va buai hlah, ka ngaihthiam ciami khi si. Ka ngaihthiam ciami ka si i a rokhrawlmi te kha ka duh lo si ko i kan ngaihthiam ka ti lo i si ko. Mah khan a thaizing ah a thaizing ah chairman a ka tlaih piak tu pa kha a dir ve hoi le nizan ni siam ah mengku ni ngaihthiamnak kong leiba an bet tu na ngaithiam o timi hna ka mo arin cawknak te hna cu nan cawimi hna kha cham duh lon um hna lo amah kan rak cawi rua. Ziah tutan thawngṭha ka chimmi cu zeitimi si ka ti. Ha nan nih nan nih sin tu ahcun tette tu ka van khan cang. Ka te ka mi nih tangka an i cawi zongah ṭha tein ruat hmasa. Minung kong theih si lo. Thaizing zeidah kan lawh lai theih si lo ca hin ka a awng min khomi zong an si, sungzatlaknak zong a tong khomi an si. Zei bantuk a si hmanh ah nei lawm la maw? Cucaah midang he kan i pehtlaihnak zongah nei ruahchanmi te kha ṭha tein zoh. A ruang cu nei ruahchannak a tam deuh ahcun na lungfahnak a tam deuh ve lai. Nei ruahchanmi a tam deuh ahcun na lungfahnak a tam deuh ve ko lai. Cucaah cun dawtmi hna, aho sin hmanh nan fak tuk cu ruahchan duh hna hlah usih. Kan nupi le kan vale sin zong, kan fanu kan fapa sin zong ah hin fak tuk in ruahchan hna lo si nu le pa zong. Na fanu na fapa sin in ti fak tuk in nei ruahchan ahcun ti a tuah nan i ruahchan i eh nupi an ngei va an ngei an kan philh ko an ti nu le pa lungfak mi tampi ka ton hna. Fale sin in ruahchannak sang tuk an neih tikah an i ruahchan ning in a hong si lo tikah khan anmah dawh a fak ko cu. Anmah dawh a fak ko cu. Cucaah dawtmi hna, minung sinin cun ruahchannak na ngeih hmanh ah tlawmter deuh ko law ti hi Jesuh min sawm kan duh hna. Va ngei bak hlah ti cu kan ti ngam la lo, a si hmanhsehlaw na ngeih hmanh ah na ruahchannak kha tamter deuh hlah, tlawmter deuh ko law timi te khi tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duh hna. Cu bantukin Pathian leikap zong ka van chim lai mu. A caan ah cun ti Pathian sin zong ruahchannak kan nei. I Bawipa sin ruahchannak na ngeihmi kha a ṭha lo ka ti bak lo, a ṭha tuk. Nain kan i ruahchan kan ngeih dan te tu kha ka van chim hmanh lai mu. Atu ah hin mi cheukhat cu Bawipa sinin khin thil pakhat khat hmuh ding khi kan i ruahchan tuk. Kan i ruahchan tuk i thla kan cam. Mu thla kan cam tikah kan i ruahchan ning in Bawipa sinin lehnak kan hmuh lo tikah khin Bawipa cung a lungfakmi kan tam tuk. Atu Pathian fa ka si ai timi hi Bawipa cungah ka lungfak, Bawipa sin i ka nuar timi an um cu. Thla zong ka cam huam ti lo, biakinn zong ka phan huam ti lo. Atu hi Bawipa cungah ka lungfak tuk, Bawipa sinin ka nuar an ti. Oh, dawmi hna, zeitindah Bawipa sin hin na nuar ngam e? Zeitindah Pathian sin hin na nuar ngam e? Zeitindah Bawipa cung na lungfah ngam tuak hmanh? Aho ko dah na si le Pathian cungah na lungfah ngam? Nangmah le keimah cu aho ko dah kan si le Pathian cungah hin kan lungte hna fah ngam le? Nangmah le keimah cu aho ko dah kan si le Bawipa cu kan nuar hnawh ngam le pumh lo te hna in kan i umter thul? Thlacam duh lo te hna in kan i umter thul nangmah pei nei sungh ko lai cu. Nangmah pei na sung ko lai cu. Mah kong ah hin thla hi ka cam tuk le Bawipa nih a ka let bak lo. Bawipa cungah ka lungfak tuk. Ya siamah mengku midang zong hi kanmah cio in maw kanmah nak maw an ṭhat hlei ti tiang bak rak ra cang khuaruahhar tuk si. Annih vial khi an hlawhtlin. Zia kannih mah tlung thla a cammi zia kan thlacamnak hi leh kan si lo tiin Bawipa cungah a lungfakmi kan um. An ka ti rihmi ka van chim hna la mu. Vei aw an ti cu. Cheuhra cheukhat zong kan pek peng ko an ka ti. Cheuhra cheukhat zong kan pek ko. Pathian ca hin kan si khawh tawk te hin thil ṭha zong kan tuah ko an ka ti. Kan i pumpe ko nan zei ruang thla hi hi Bawipa sin thla kan cammi te hi Bawipa nih kan leh hnga lo an ti. Dawtmi hna, caan tampi ah cun thil ṭha kan tuah ruangah khin Pathian nih kan thlacam a kan leh lai tiah kan ruah. Kan i pumh peng ruangah biakinn kan rep peng ruangah le cheuhra cheukhat kan pek peng ruang khin Bawipa nih kan thlacamnak a kan leh lai tiah kan i ruah i ruahchan hlah. Pathian cu thil ṭha na tuah ruang na thlacam an let la lo. Thlacam lettu Pathian si caah na thlacam an leh la. Hallelujah. Thil ṭha na tuah ruangah na thlacam an let lai lo i thlacam lettu Pathian a si caah na thlacam an leh lai. Lungtak tein na cam ahcun an leh ko lai. Atu cu zia biakinn ah ka ra peng ko, kai pum peng ko, cheuhra cheukhat zong ka pek peng ko, Bawipa cah ka si khawh tong thil ṭha zong ka tuah ko nain ziah mah tluk in Bawipa sin i thla ka cam i ka halmi hi ka hmuh rih lo an ti. Bawipa cungah an lungfak aw. Thil ṭha tuah ruangah Bawipa nih nan thlacam an let hna lai lo. Thlacam lettu Pathian a si caah nan thlacam an leh hna lai. Thil ṭha nan tuah ruang Bawipa nih thluachuah an pe hna lai lo. Pathian cu thluachuah petu a si caah thluachuah an pek hna lai. Cucaah cun mah bantuk ruahchannak kan neihmi zong kha thlau hna usih. Cheura cheukhat ka pek ruang hin Bawipa nih ka thlacam a ka leh ding si timi ruahchannak kan neihmi zong kha thlau hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Amah caan ah an leh lai. Amah caan ah an leh lai. Amah caan cu a ṭha bik. Bawipa caan hi a ṭha bik. Thluachuah petu a si caah Bawipa nih thluachuah an pek. Luka dal hlei sarih caang khatnak ka rel lai. Luka thawngṭha dal hlei sarih. Luka thawngṭha dal hlei sarih caang khatnak. Jesuh nih a zultu kha a chimh hna i sualnak chungah mi a tlaktertu thil cu an um ṭheo lai. Sihmanhsehlaw cu thil hna a umtertu hna ca cun ṭihnung a va si dah. Luka thawngṭha dal hlei sarih caang khat Jesuh nih a zultu kha a chimh hna i sualnak chungah mi a tlaktertu thil cu an um ṭheo lai. Sihmanhsehlaw cu thil hna a umtertu caah cun ṭihnung a va si dah. Hi ka zawn ah hin Cathiang nih fiang tuk in a kan cawnpiakmi cu dawtmi hna vawlei a si caah hin ti na lungfahtertu thil cu a ra hrimhrim lai. Khoika hmun na phaknak hmanh ah na umnak hmun hmanh ah na lung an fahtertu thil cu a ra ko lai. Zeitinti sualnak chungah mi a tlaktertu thil cu an um ṭheo lai ti cu. Nangmah kha lungfahnak ah an tlaktertu thil cu na ton hrimhrim la tinak. Sualnak chungah mi a tlaktertu thil cu an um ṭheo lai. Na lung an fahtermi thil cu vawlei si caah hin na ton ko la tinak kha si. Hrial khawh lomi si. Dawtmi hna, lungfahtertu cu a ra ko la. Vei mu na hrial kho la lo, hrial khawh si lo. Soi hi nan duh maw? Kan duh lo nan kan tong maw? Tong bak. Kei le bang cu ka tong lengmang si. Khrihfabu crusade ka va tuah i Khrihfa upa pakhat nih khan ah zarhpan ni zing bak cu introduce kan tuah hau te. Ah ka pa hong ka tuah duh hlah ka ti a si lo kan tuah hau ko ti cu kan tuah bak hau ko ti nawl ngeih cu hau cu kha ka van in auh te la a ka ti eh ka ti a van dir i okay mi hna siamah mingkua va ti theng zong khi ka voi i ruahchan mi si lo oh ka hin kan fanu Mengku nih atu cu thawngṭha chimnak caan si lai ti zong khi a ti lai tiah ka ruah ko cu a van ka zoh i khah kan dihlak in thang taktak zapei beng hna usih zakia farnu sawm to si ti Biakinn hmanh ah hin kan lung a kan fatertu thil te cu a ra ko. Hmun dang ka dang si lo in mu. Hrial khawh si lo. Cucu ka ton ko. Dawtmi hna, na duh maw hong ka ti law ka duhmi cu si lo sihmanhsehlaw ka ton ko. Vawlei a si, minung hi kan i dang cio. Hrial khawh si lo. Vawlei si caah hin na lung an fahtertu thil cu a um hrimhrim ko lai. Nain dawtmi hna, na lung fah tikah hin a rianrannak na phisin bak a hau. E chikkhat te cu ka thinhang cu aw. Chikkhat te ka lung hong fak le ka zoh ve colh amah kha ka zoh ve le ziah Zakia u ka ti ve la ka ti. A fiang tuk mi cu ka lungte rak fak ti nak si ko cu. Ka van dir i ka thin te kha a fak in kai theih ko. Ah Bawipa ka ti. Ka thin lung a fah ṭung ka ti. Mah bia nih ka thinlung a ka fahter ṭung. Bawipa rak ka bawm. Ka lak piak. Ka lakpiak law nangmah daihnak lawmhnak hong ka pe ka ti. Amah tuk. Dawtmi hna, Bawipa hi bawmh kan hal ahcun a kan bawmh bak ko. Ka dir i cikhat te hi Bible zong ka rel kho lo. Ka dir i mah lio cu ka thinlung tein thla ka cam i Bawipa a fak e rak ka lak piak law. Zeitluk in tla tungsan hi ka duh. Asinain tungniam tungsan timi cu mah nih tuah khawhmi si lo, i chuahpimi si. Hi kong ah hin tuah khawhmi ka nei lo ee. Bawipa hong ka lak piak law nangmah daihnak hong ka pe ka ti. Mah bak in cun dawtmi hna ka thinlung chung thla ka camnak te cu Bawipa nih a ka leh i ka thinlung fakmi cu a ka lak piak. Kai lawm tuk, kai lawm tuk. Lehnak zeihmanh um ti lo. Cun amah ka zoh zong ah khin oh khi a ka zin hi tuk caah pei ti a ka neih niam tuk ruangah pei a ka timi si cu ti tu khin a ṭhatnak tu bak hin ruahnak a rak ra ko cu. A ṭhatnak tu bak in hmuh thiamnak a rak ra ko. Hallelujah. Cucaah cun ka dawtmi hna, na lung an fahtertu vawlei si caah a ra ko lai. Sihmanhsehlaw a tuan bik ah phisin colh. A tuan khawh chung tuan ah tawlrel colh. Bible nih zeitin ti na thinhunnak ni tlakter hlah ti. Mah cah cun na lungfahnak zong kha a rianrannak tawlrel colh timi te kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa bawmh hal. Bawipa nih cu an bawmh hrimhrim ko lai. Mu. Cucaah cun ti dawtmi hna khoika kan kal paoh an timhcia tein kan um hau. Atu bantuk in ti kan kalnak kip paoh atu lio zeithla kan i ken. Atu lio kan kalnak kip paoh zeithla kan i ken. Telephone te. Mu na kalnak kip paoh ah hin ti telephone nak na herh deuhmi cu ngaihthiamnak si. Na kalnak kip paoh ah nei kan dingmi cu hi na thinlung ah ngaihthiamnak hmunhma cu a um bak a hau. Mu cucaah cun kan kalnak kip paoh ngaihthiamnak cu i kan zungzal hna u si ti hi Jesuh min sawm kan duh hna. Na rianṭuannak zongah dawtmi hna ngaihthiamnak i ken. Biakinn na rat zongah van i ken. Khoika na kalnak hmanh na umnak hmanh ah ngaihthiamnak cu chiah ta awk a ṭha lo. Kan thinlung ah hin ngaihthiamnak caah hmunhma pek peng a hau. Cucaah dawtmi na timhcia tik kan um hau. Efesa dal ruk ral nih cun kan i relrem lo caan zong ah padak a kan doh ko lai cu. Mah ca khan Pathian ralthuam tling tein kan i hruk peng kha a hau. Thlacam nun kan neih peng a hau. Efesa dal ruk caang 11nak. Efesa dal ruk caang 11 khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u ti. Khuachia hlennak kha ti nan doh khawh nakhnga ti Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha zeitin ti i hruk u tiah ti kha. Cucaah cun dawtmi hna hika hin Pathian ralthuam vialte kha kan i hruk a herh. A ruang cu ti Bawipa he pehtlaihnak kan neih lo ahcun thlacam nun kan daithlan ahcun a herh hua lo zong hin kan ing a puang. I fahsak lo ding te zong hi kan i fahsak. Mah cah cun dawtmi hna Thiang nih Pathian ralthuam kha i hruk peng u ti khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian an pekmi na ralthuam vialte kha i hruk u tiah a ti. Minung tampi nih an ka hal tawn. Bia an ka hal tawnmi cu ti kan lung a kan fahtermi nih khin an ka ti. Ngaihthiam a kan hal lo ahcun zeitindah kan ngaihthiam khawh hna lai ti hi biahalnak ka ton tawnmi cu si. Mu ka van ai mu sema mengku an ka ti hawi ka ti kan lung a kan fahtertu nih khin ngaihthiam a kan hal lo ahcun zeitindah kan ngaihthiam khawh hna lai tiah an ka hal tawn kha dawtmi hna kan ngaihthiam hna cu ngaihthiam a kan hal ruangah a si ding si lo cu. Ngaihthiamnak cu anmah nih an kan hal ruangah khin pek dingmi si lo cu, Khrih nih a kan fial ruang tuah kan tuah dingmi si. Anmah nih hong ka ngaithiam tiah ngaihthiam a kan hal ruang khin ngaihthiam a pe dingmi kan si lo. Kannih cu Bawipa nih a kan fial ruang tu a tuah dingmi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun dawtmi hna, mi nih na cung i an palh tikah khin aw, ngaihthiam an ka hal tikah ka ngaithiam lai va ti hlah. Khrih nih an fial ruang tu ah va tuah ko. An hal ahcun ah kan ngaihthiam diam cang na ti hna tikah zeitluk in dah an nunnak ah khin rian ṭuan lai ti khi na hngal lo. Cucaah cun mi nih ngaihthiam a kan hal hnu lawng ah khin mi a ngaithiam mi si loin a kan hal pek hal lo pek ah Bawipa nih a kan fial ruangah Khrih nih a kan fial ruangah hin a tuah dingmi kan si ti hi tuzan ah nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Kan hnu ah khin mi pakhat nih phone a ka chawnh cu phone a ka chawnh i ka tlai manh lo ca a rak ka kuat i oh phone kan chawnh na rak tlai manh lo i a ka ti. Siama Jesuh min rak ka ngaithiam tiah ka ti. Ka theih balmi zong si lo, ka theih balmi zong si lo, Bawipa Jesuh min rak ka ngaithiam tiah a rak ka ti. Ziah nangmah cu ai theih balmi zong kan si lo, zeidah ngaihthiam dingmi cu um tiah ka ti. Oh, a luan ciami caan ah ka ti mu ke nangmah zong kan hmuh bal lomi na si ko na khin ti, kan theih bal lomi na si na khin he tiin khin khi zei kan ti la, na thawngṭha chimmi doh in khin bia ka rak chim a ka ti. Mah ruang khin rak ka ngaithiam law atu hi zan chiar te hi ka ngai peng ṭhan cang a ka ti. Live khi mu ka ngai peng i Bawipa nih hin ka nunnak hrimhrim ah hin thawngṭha ka ngeihnak thawng hin luatnak tampi ka hmu i nangmah nih cun na ka thei la lo te, nan rak ka ngaithiam law tiah ngaihthiam rak ka hal. Le mah lio ah cun ka nunnak ah a rak ra tukmi cu caan tampi ah cun ti dawtmi hna minung hi mi nih kan lung a kan fahtermi lawng te hi kan ruah khawh le kanmah zong nih mi lung kan rak fahter ve ti hi kan hngalh tawn lo. Kan bia nih an i theih lem la lo cu, atu zong kha ai theih lo, kai theih lo cu mu, a rak ka thangchiatmi kha kai theih lo cu. Atu ah hin dawtmi hna na hngalh dingmi cu mu, oh ka cungah hin an tuah ning hi a fak tuk, zeitindah ka ngaihthiam khawh hna la na ti le nang zong mi cung i na tuahmi a ṭhalomi tampi ve ko. Ka chim duhmi cu nang zong hi Bawipa sin ngaihthiam herhmi na si ve ko dakaw ti ka chim duhmi si. Cucaah nangmah zong ngaihthiam a herhmi na si ve ko i a palh balmi na si ve ko. A palh bal lomi cu na si bak lo. A palh balmi na si ve ko caah khin ya hme ngaihthiam hi nei harh tuk ti hi ka chim duhmi si. Ka chim i nan fiang maw? Tahchunhnak a palhnak a tuah bal lo bakmi cu si lo cu mi nih na cung i an palh tik a ngaihthiam nei harhmi cu ka theihthiam tuk. Nangmah lila zong kha amah nu theng amah pa theng cung a va si lo hmanh ah mi pakhat cungah khin na rak palh kho tuk ve ko cu. Mah caah cun zia nangmah zong palhnak a tuah balmi pei na si ve ko kha, nangmah lila zong cu pei ngaihthiam herh tukmi dirhmun ah na dir ve ko kha. Zia na cung i palhmi cu na ngaihthiam ko ve hna lo ti kha. Ziah na ruah lo ti hi ka chim duhmi si. Pahnihnak, zei ruang dah kan ngaihthiam hna awk a si? Zungzal nunnak caah. A pakhatnak Khrih nih a kan fial ruangah, a kan hal ruangah si loin a kan fial ruangah. Pahnihnak, zungzal nunnak ca bak ah kan ngaihthiam hna awk si. Zei ruang Jesuh nih zeitin ti? Zeitinti mi nih nan cung i ṭhatlonak an tuahmi kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung mi nan pa zong nih zeitinti an ngaithiam ve hna lai lo ti. Cucu minung bia ma si Pathian bia? Pathian bia a si ahcun dawtmi hna mi nih nan cung ṭhatlonak an tuahmi hi nan ngaihthiam hna lo cun vancung khuami nan pa nih an ngaithiam hna lai lo ti zungzal nunnak a hmu dingmi Bawipa nih a ngaihthiammi hna man sila a ngaihthiam lomi hna ngaihthiammi hna. Cu ruangah pahnihnak zei ruang dah mi kan ngaihthiam hna awk si? Zungzal nunnak caah kan ngaihthiam hna awk bak si. Anmah ngaihthiam lo ruang te hna zungzal nunnak sungh hi thim hlah u. Chim duhmi cu ziah zungzal nunnak cu tuahsernak in kan comi si ṭung lai nan van ti men lai. Jesuh nih a chim duhmi cu Bawipa sinin sual ngaihthiamnak taktak a hmu cangmi nih cun mi hi an ngaihthiam khawh hna cu. Bawipa sinin a sualnak vialte ngaihthiam ka si ti a zummi le a cohlangmi nih cun Dawtmi hna midang ngaihthiam lo awk hi a ruang um lo. Ngaihthiam si ko. Kan upa zong thlacamnak tlang ra i a nupi ngaithiam bak lomi si. Ka tlun bak in ka ṭhen la timi si. Ni sarih a dih, ni riat, ni kua, ni hra, ni 11 a hung si, ni 12 a hung si. Zingzan in Pathian bia cu a ngai i Pathian bia nih a sawh tuk cang. Pathian bia nih kha a sawh thluahmah a celh ti lo i ah ka sual tuk. Fa bin Bawipa sinah sual ngaihchihnak ka neih hau ti lungkua va kal. Bible rel dinh caan tiah khin lungkua va kal i a khup ai bil i mah ahcun Bawipa ka sualnak ka ngaithiam ti thla cam lio ahcun Bawipa nih na sualnak nei ngaichih caah na sualnak vialte kan ngaihthiam dih a ti. Bawipa nih kan ngaihthiam dih a ka ti le cangka in ka kaa chuakmi cu ka nupi Jesuh nih kan ngaihthiam ti bak hi a chuak colh ti. Bawipa sin ngaihthiamnak ka hmuh le cangka bang ka nupi cu ka ngaihthiam khawh ko ee ti. Kha. Chim duhmi cu Bawipa sinin sual ngaihthiamnak a hmu taktak cangmi hna nih cun mi ngaihthiam khawh lo timi hi a um ti lo ti ka chim duhmi si. A um bak ti lo. Cucaah cun mi nan ngaihthiam khawh bak hna lomi hi cu Bawipa Jesuh sin sual ngaihthiamnak tling hi nan hmu maw ti ka chim duhmi si. Sual ngaihthiamnak tling hi na co maw ti hi nei hlet ding hi a biapi tuk. Pahnihnak, zungzal nunnak caah na ngaihthiam hrimhrim hna a hau. Na ngaihthiam hna lo cu nangmah fakpi na sual nei ngaichih a hau rih tinak si lai. Mi na ngaihthiam khawh hna lo cu nangmah sualnak hi Bawipa sinah fakpi ngaihchih ding a tangmi um rih le si la. A um rih le si la. Ka nolh ṭhan lai mu. Mi na ngaihthiam khawh hna lo cu nangmah sualnak hi fakpi ngaihchih dingmi a tang rihmi um le si lai. A cheu nih khin ruahnak an ka hal tawn rihmi cu ah kan ngaihthiam peng ko hna nain kan lung pei a kan fahter peng cu an ka ti. Zeitindah kan ngaihthiam cawk hna la an ka ti. Ka ngaihthiam hna, ka lung an ka fahter ṭhan, ka lung an ka fahter ṭhan. Zeitin thla ka ngaihthiam cawk peng hna la an ka ti tawn i asiahcun Bible tun tuzan cu kan leh hna lai mu. Mathai 18 van kau ta usih law. Mathai thawngṭha dal 18. Mathai thawngṭha dal 18 caang 20 le caang khat in ka rel lai. Cun Peter cu Jesuh sinah khan a ra i Bawipa, ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah selaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai? Voi sarih tiang maw? tiah a hal. Jesuh nih si hlah, voi sarih si loin voi 70, voi sarih tiah a ti. Kha hi ka zawn ah hin Bawipa Jesuh nih a chim duhmi cu ngaihthiamnak kong ah cun limit a um lo ti kha a chim duhmi si. Cu zat kha zat a um lo ti kha a chim duh taktakmi cu si. Pehzulh tein ngaithiam hna ti khi si ko. An hlengmi kha pehzulh tein ngaithiam hna ti kha si ko. Na cung i ṭhatlonak a tuahmi kha pehzulh tein ngaithiam hna law dawtmi hna ngaithiam hna thla campiak hna. Pathian Thiang Thlarau nih a tongh caan a phan ve te lai. A tongh caan hna phan ve te lai i na ral cu na hawi ah an i thleng te lai. Hallelujah. Cucaah tuzan ah Jesuh min sawm kan duh ko hna. Mi he kan i pehtlaihnak buainak cu um ko lai. Nuammi ah ahohmanh a tlingmi kan um lo. A tling lomi le a tling lomi lawng te hmunkhat umṭinak ahcun buainak cu a um hrimhrim ko lai. Cucaah cun buainak a um dingmi kha a si ko caah khan kan thinlung ngaihthiamnak caah khan hmunhma a um hau ka tinak kha si. Cucaah cun midang he nei pehtlaihnak hi lungfahnak na donghter ahcun midang nei pehtlaihnak zong kha kha lungput ṭhiamṭhiam khan na pehtlaih hna caah khan cuka zongah cun lungfahnak a ra ṭhiamṭhiam la. Ka van nolh rih lai mu. Atu mi pakhat i nei si nan i kom tuk hna nan i si le remnak tuah ta lo khan nan i ṭhen. Hawi dang nan va komh va ve nak zong piah tana nan tong ṭhiamṭhiam la. Zei ruangah nan hawi cu an thar ko lai nain nanmah thinlung kha a fah bu he khan midang nan pehtlaih hna zong khan a fak ṭhiamṭhiam la. Cucaah dawtmi hna, tuzan ah hin na lung a fak maw? Na lung a fak maw? Tuzan ah hlei in chim ka duhmi cu lungfahnak in na luat hlan lo chung paohpaoh cu Pathian nih na thlacamnak an theihpiak la lo. Lungfahnak in na luat hlan lo chung paohpaoh cu Bawipa nih na thlacamnak an theihpiak lai lo. Na au sek zongah Bawipa nih an theihpiak lai lo. Chim duh cu an let la lo. Cucu khoika dah kan hmuh? Salm 66 caang 18 nak. Salm 66 caang 18. Salm 66 caang 18 ah ka sualnak kha rak thup ning le cu ka thlacamnak hi a rak ka ngaihpiak hnga lo. Ka sualnak kha rak thup ning le cu ka thlacamnak hi a ka ngaihpiak hnga lo tiah David siangpahrang pa nih a ti. Na thinlung chungah hin lungfahnak hi na thuh a si ahcun Bawipa nih na thlacamnak an ngaihpiak lai lo ti. Zeitinti ka sualnak kha rak thup ning le cu ka thlacamnak hi a rak ka ngaihpiak hnga lo a ti. Chim duhmi cu Bawipa hna Pathian cu thinlung a zohtu a si. Thinlung a zohtu a si. Bawipa nih cu kan thinlung hoih in kan thlacam a kan leh. Pathian nih cun kan thlacam aw hi kan aw in si loin kan thinlung hoih in kan thlacam a kan lettu Pathian si. Mah ca cun na thinlung chungah hin zeidah na thuhmi um maw? Atu ah hin lungfahnak hna na thup sual maw? Ngaihthiam lonak hna na thup sual maw? Cu na thuh bu in cun na thlacamnak cu leh a si lai lo ti kha tuzan ah nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Mathai dal nga 23. Mathai thawngṭha dal nga caang 20 le caang thum. Cucaah Pathian sinah nan laksawng cu biakṭheng cung i pekchanh na zalh tikah khan na unau pakhatkhat kha na cungah thinhunnak a ngei ti na hun hngalh ahcun biakṭheng hmaiah cun nan laksawng cu chia ta law khulrang in va kal law na unau he khan remnak va tuah. Cu hnuah ra ṭhan law Pathian sinah na laksawng cu va pe a ti. A mak tuk. Dawtmi hna, Pathian nih cun kan laksawng nak hmanh in kan thinlung a zoh hoi. Pathian nih cu kan laksawng nak hmanh in kan thinlung a zoh i dawtmi hna, na unau cung lungfah bupi he laksawng na pekmi cung Bawipa ai lawm lo. Zeitin ti chia ta law ti na unau he khan remnak va ser hmasa ti cu hnu ah rak ra ṭhan a ti. Cu hnu ah rak ra ṭhan law Pathian sinah na laksawng cu pe ti kha. Zeitin ti cu hnu ah ti remnak va ser a ti cu hnu ah ra ṭhan law Pathian cu na laksawng kha pe a ti. Rak kan hal tuah hna lai. Bawipa cu Kain le a laksawng cungah khan zeitin ti? Ai lawm maw? Lawm lo. Kain a laksawng cungah maw ti? Kain le a laksawng cungah dah ai lawm lo ti? Zeidah a ra hmasa? Kain ra hmasa. Bawipa cu Kain cungah ai lawmh lo tikah a laksawng zong a cohlan piak ti lo. Bawipa cu Abel le a laksawng cungah zeitin ti? Ai lawm a ti. Bawipa cu Abel cung ai lawmh tikah a laksawng cung zong ai lawm. Nangmah hi na biapi hmasa. Bawipa nih a zoh bikmi cu thla kan cam ah kan thinlung hi si. Thlacam kan thiam ma thiam lo timi kha a zoh lo. Zei bantuk biafang thla an hman timi kha Bawipa nih a zoh lo. Zei bantuk thinlung in dah ka sinah an thla an cam timi tu kha Bawipa cu a zohmi si. Cucaah cun dawtmi hna, na thinlung chungah thuhmi na ngei maw? Na thinlung chungah lungfahnak na thup rih maw? Nihin ni ah hin thluachuah nih a kan kawl. Damnak nih a kan kawl, teinak nih a kan kawl ko. Sinain lungfahnak thong ah na rak tla. Nihin ni han Thluachuah nih a kan kawl. Damnak nih a kan kawl. Luatnak nih a kan kawl. Sihmanhsehlaw dawtmi hna, lungfahnak thong ah kan rak tla ai. Atu ah khin zeidah ka lawhter tahchunhnak kan lakpiak hna lai mu kha. Atu ah khin Kawlram ah na tlung hnga i na hawikom pakhatkhat kha laksawng dawh te phurh na duh hnga ti ko ning. Laksawng pek na duh le na va kal tikah he tiah amah kha va ton awkah na va kawl. A ruang cu na kawlmi cu laksawng pek awkah khan na va kawl. Na va kawl i a hnuah ah thong ah pei a tlak cu tiah an i ti tikah cun na laksawng cu na pe kho ti maw? Pe kho ti hlah. Pathian thluachuah nih hin a kan kawl. Luatnak nih a kan kawl. Damnak nih a kan kawl. Sinain lungfahnak thong ah kan rak tla. Lungfahnak thong ah kan rak tla. Zei ruangah ka palh lo kan ti peng. Ka hmaan kan ti peng i lungfahnak thlah kan duh bak lo. Ka hmaan ka ti peng kan mu ka palh kan ti bal lo. Ka palh ṭung lo ziah ka ngaihthiam la kan ti peng i kanmah le kanmah kha a hmaan mi dirhmun ah kan i chia peng. Dawtmi hna, na va hmaan pek hmaan lo pek ah lungfahnak tlaihnak nawl na nei lo. Atu ah hin Bawipa Jesuh hmai ah na dir te lai i Bawipa kha ruang pei ka lungfah cu na ti lai nan mu. Bawipa Jesuh nih cu a ruang kha zeihmanh ah an lakpiak la lo, hmak an lakpiak la lo. Cucaah tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna. Dawtmi hna, mi ngaihthiam timi hi a fawimi a si lo. Sihmanhsehlaw nang le kei cu Jesuh a zummi kan si caah Jesuh kan neh kan zulh a herh. Jesuh nih cun amah a thattu hmanh kha a ngaihthiam hna. Amah a hremtu hmanh kha ngaihthiam hna. Atu ah kan nih cu an i miak ti kan hmang cu. Kan cung i an palhmi hi kan ngaihthiam hna tikah hin an i miak ti kan hmang cu. Oh, nangmah nei miak. Zohhmanh philh hlah. Na cungah khin fahnak an tuahmi khi dawtmi hna ngaithiam hna. Anmah cu an palh ruangah khan an i ngaihchih lo ah an tuhmi an zun ve te ko lai. Mah kha pei si ko cu. Bawipa nih zeitin phulhlam cu nanmah rian si ti keimah rian si ti? Keimah rian. Ka dawtmi hna, mihi pakhat te hi ka chim lai i amah nih a ti caah ka hei ti ko la mu. Amah nih ka ti caah ka hei ti ko lai. Kei nih cu a theih hmanh ka thei ti lo. Kan khuami pakhat si le Dallas ah hin kan rak um le mah ahcun kan rak i tong rua khuami pumhnak am si zeidah kan rak i tong rua le amah nih cu hitin kan ti a ka ti nanmah unau hi mu vai ya salen nan si ve lo maw a si lo bantuk hin nan i um le nan i um thar le a pek zong hi nan i pekchanh lo ti bantuk hi si rua amah nih nai atu tlang ah um lio amah cu kei cu a ruah hmanh ka rak thei lo ma cucu ah ka rak in ti le vai a philh zong na philh cang men la a ka ti ka rak in ti le ka lawi le kai nuam lo a ka ti ka lawi le kai nuam bak lo a ka ti cu kai nuam bak lo ah zei ruang dah Pathian rian ṭuantu pakhat kha ma takhan ka ti hnga ti kha eh ka ruat le kai nuam lo ti makhat ani damlonak kha a va nei rua damlonak va neih tikah khan zaangfak tein amah nih cun mah hi ruang nan sa hnga maw ti kha khi ai rua ai rua i tlang bak a rak rai tuk aw rak ka ngaithiam tiah khan a rak ka ti cu a hngalh man ka hngalh lomi khi si kei chim duhmi cu dawtmi hna ni nih an nehsawh ngai khin ti mi nih an i ti zongah khin aw nangmah lei kap in khin ngaithiam hna an tuahmi ruangah an palhmi ruangah khin an i ngaihchih lo cun Bawipa nih an tuh bantuk zunter ko hna lai i an i ngaichih si le Bawipa sin ngaihthiamnak an hmuh lai cu si ko. Kannih cu kan lungput hi ing hrimhrim ve hna seh ti Bawipa nih a ngaihthiam ding hna zong a duhmi kan lo lo le. Atu kha si cu an van inn la ka tiah khan nan lusuk ṭha tuk cu mu. An i ngaichiah cu a ngaihthiam hna la ka tiah nan kun cang. Oh, Bawipa nih cu a dawt tuk ve hna cu. Oh. Dawtmi hna, mi na ngaihthiam hna tikah na luat lai. Na thinlung a dam dih la, na luat la. Thla na rak cammi vialte leh na si lai. Thla na rak cammi vialte nangmah hmanh nih na philh cangmi kha Bawipa nih cu ai cinken ko. Pathian cu kan thlacammi vialte hi a thei dihtu, ai cinken dihtu si. Kan thinlung hoihtu in a kan lettu si caah si. Na thinlung a luat tikah, lungfahnak na thlah tikah, caan saupi na rak halmi lehnak na hmuh lomi kha Bawipa nih pakhat hnu pakhat in an leh thluahmah ko lai. Thlacamnak tlang ah kan unu Falam leimi an si. Annih khi an i umnak a sau ngai cang an pa he. Naute an pawi ve rih lo. Ni 20 in nikha rawh ul a rak ra thlacamnak tlang ah. Ni 20 in nikha rawh ul in a rak ra i mah Salm 66 caang 18 nak thawngṭha ka rak chim zing hi si i a rak ka ton pumh dih in. Oh, siamah mengku tu zing Bible na relmi te nih khan ka thinlung a ka tongh tuk te. Salm caṭialtu nih David siangpahrang pa nih ka thinlung chungah sualnak rak thup ning law ka thlacamnak hi a ka ngeihpiak hnga lo a ti i mehi Bawipa sinah thla ka cam peng ko nain a ka leh lomi hi thuhmi ka nei a ka ti. Ka thinlung ah sualnak ka thuhmi a um ee ti. Mah ca cun atu hi luat ka duh bak a ka ti. Thlacam rak ka bawm a ka ti. Mi ka ngaihthiam khawh lomi hna um a ti. Mah cucu kan pa i a pa le kan pa i a nau nupi hi minung pahnih hi ka ngaithiam bak hna lo ti. Mei hi ka thinlung chung in mu ka ngaihthiam khawh lomi hna an si i mah cucu thla rak ka campiak law ka ngaihthiam duh hna a ti. Thiang Thlarau bawmhnak hong ka hal piak a ka ti e ka ti. Thla cu ka cam piak e, nangmah zong na lungtak tein thla cam mu ka ti le e ti. Thla cu kan van cam i a ṭap thluahmah, a kekkuai thluahmah. Bawipa Thiang Thlarau nih kha a tongh le ti ai lawm tuk. Amen kan pek ah cu ka luat, ka luat ti. A rak ka kuh i ka ngaihthiam dih cang hna a ka ti. Ai nuam tuk i a van chuah lai khi si ko. A van chuah lai bak khin an pa nih a rak don i a ṭhu rih tuah, thla kan campiak tuah la ka ti. Mah cun a nau inn zawn te hi hitin thla ka van camh ka ti cu Bawipa ka van ti ba ah Bawipa nih Samuel a ra lio kha, Samuel a ra lio kha ka ti ko cu. Thla ka cam lio ahcun Samuel a ra lio kha ti. Mah cun thla cam lio cun Samuel a ra lio, Samuel a ra lio ka ti. Amah zong khuaruahhar tuk i fa na ngei lai. Bawipa nih fapa an pek lai, Samuel na sak lai tiah ka ti. Ka lungawi ti. Kai lawm tuk ti an tlung. Thla thum bak ah Bawipa nih fapa te a pek i Samuel tiah an sak. Kan thinlung lungfahnak kan i tlaihmi, ngaihthiam lonak kan i tlaihmi kan thlah tikah caan saupi kan halmi cu Bawipa nih a kan pek. Dawtmi hna, na hngalh dingmi ka chim rih lai mu. Oh, a poi lo, a ka pek lo zongah na va ti men lai nain te pek le pek lo cu um rih ko hmanh seh. Mi na ngaihthiam hna lo tikah Pathian he nei hlat tuk. Lungfahnak nei tlaih tikah Pathian he nei hlat tuk. Pathian in neih na duh ahcun lungfahnak na thlah bak a hau. Ka nunnak ah hin dawtmi hna, ka lung a ka fahtermi thil le ka tonmi phone te hna, bia lo te hna, cakuat te hna hi a tong lo te man in ka ruah, ka ton, ka ton. A caan ahcun an cakuat ka rel te hna ka mitthli a tlak tluahmah caan te hna hi um. Nan Oh, anmah ca hiti a ka kua mi cung i ka lung a fah ahcun Bawipa hi pei kai hlat lai cu. Anmah ruang ah maw Pathian hi cu kai hlat lai ka ti. A ka nehsawhtu kha ka ngaihthiam hna lo ahcun Bawipa hi pei kai hlat lai cu. Ziah anmah ruang ah cun Bawipa hi cu kai hlat lai lo, kai neih chinchin awk si ka ti. Cucaah cun ti. Nei chin nei chin nei chin nei chin ka Bawipa nei chinter nangmah sin ah. Mah hi ka van don ahcun ka cakuat te ka chiah ka khuk kai bil Bawipa rak ka bawm. Jesuh Khrih na min ka ngaihthiam dih hna. Nangmah hin neih ka duh. Nangmah hin neih ka duh. Zeihmanh nih nangmah hin ka hlatter hlah seh. Lungfahnak zong nih ka hlatter hlah seh. Ngaihthiam lonak zong nih ka hlatter hlah seh. Nangmah hi a ka hlattertu thil paohpaoh ka duh lo. Nangmah he tu neih chinchin ka duh. Dawtmi hna, Pathian he neih chinchin na duh ahcun lungfahnak na thlah bak hau. Kan dihlak tein kan dir lai. Mah hla kha kan sa hna lai i Bawipa sinah thla kan cam hna lai. Na kan kawh thawng kha Bawipa ka theih cang zaangfahnak tein van ka bawm ta u law. Na kan khawh tawng kha Bawipa ka theih thawng kha Bawipa ka theih cang. Na kan dawtnak a ka chim. Zumhnak in na sinah kai chin ka duh. Zumhnak in na sin a kai chin ka. Na ke hram ah um ka duh. Na ke hram ah um ka duh. Amen. Hallelujah. Jesuh ah in vailamtahnak kha keimah kha ka neihter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa. Nei chinter nangmah sinah. Pathian na rian ṭuan awkah ka Pathian na rian ṭuan awkah ka theih. Nangmah min in tuah ka duh. Keimah ka thlarau Keimah ka thlarau ruahchannak Kei ca nangmah nawl siseh. Kei ca nangmah nawl siseh. Jesuh ah in vailamtahnak kha keimah kha ka nei nei chin nei chin nei chin ka Bawipa nei chin nei chin nei chin nei chin ka Bawi nei chinter nangmah sinah nei chinter nangmah sinah Nangmah ke hram ah thla ka cam Lawmhnak zeitluk lawmhnak zeitluk i ka hmu. Kan kawi dawh cio bantukin kan in dawt. Kan kawi dawh cio bantukin kan in dawt. Na ka chawnh ahcun Na ka chawnh ahcun ka duh. Jesuh ah in vailamtahnak kha. ko seh. Dawtmi hna, tuzan ah hin Bawipa nih hruai an duh. Na lungfahnak na thlah tikah Pathian kutcak na hmuh lai. Lungfahnak nei tlaihmi, ngaihthiam lonak nei tlaihmi na thlah tikah Bawipa kutcak na cungah a lang hrimhrim lai. Bawipa kut nih an hruaimi na hmuh lai. Tuzan ah Jesuh min kan nawl ko hna. Lungfahnak thlah ve dingah Jesuh min kan sawm ko hna. Bawipa sinah thla na rak cam i na halmi lehnak a ra hrimhrim lai. Family pakhat khi thlacam bawmh an rak ka hal bal i annih hi suhsi dawr an rak tuah i thong lin thong a chuak te rak si i dawr ngan deuh kan duh ko tiah an rak ti i thlacam an rak ka fial. Caan saupi anmah zong an rak cam i dawr zong cu an rak hal hna i be patient a kan ti an ti nan lungsau ko u tiah kan ti nain a sau tuk cang caah hin thlacam bawmh kan duh ko an rak ti nazi pahnih motor mangh bak in an rak ra ka rak campiak lio hna khin ka thinlung ah Bawipa sinin a rak rami cu a nupi kha si a thinlung ah hin lungfahnak fakpi in ai tlaihmi le ngaihthiam lonak ai tlaihmi um i a thla ahcun a ka ti a thla cu a ruah lomi thluachuah ka pek lai a rak ka ti a ruah ti lomi thluachuah ka pek lai a rak ka ti fa pakhat an ngei i cu an fa cu kum 20 a si cang kum 20 a tling deng cang mah cun thla cu ka campiak hna i na ngaihthiam lomi um ka ti a si ka ṭa si ti thlaruk kan i chawn ti lo a ka ti ah cucu Bawipa nih nihin ah an thlah sehlaw ngaihthiamnak ser seh ti an duh e na ṭa hi remnak ser ṭhan seh ti an duh i chawn ṭhan hna seh ti an duh tiah ka ti thlacamnak te ka bawmh ve hna cun ni thum va ve kha inn an tlun hnu an nupa ten ruan vu ul i thiang thlarau bawmhnak thawng tein a ṭa he zong cu a ṭa zong cu a ngaihthiam i remnak cu a ṭa he an ser khawh mah cu a rau lo dawr cu an van pek hna i thong 20 reng lo a chuakmi dawr kum 20 an fanu hmanh kum 20 a tling deng cangmi cu Bawipa nih fanu pakhat te a pek ṭhan hna. Dawtmi hna, Pathian thluachuah nih a kan hngah ko. Bawipa thluachuah nih an hngah ko, damnak nih an hngah ko, luatnak nih an hngah ko. Tuzan ah na lungfahnak vialte thlah dingah Thiang Thlarau bawmhnak kan hal lai. Hallelujah voi thum Bawipa sunparnak kan pe hna lai i Thiang Thlarau nih an bawmh khawh. Na duh ahcun tuzan hmanh ah an luatter khawh. Amen. Hallelujah voi thum Bawipa sunparnak pe hna sih. Hallelujah. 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 Ṭha tukmi Bawipa. Na cungah hin kan i lawm tuk e ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Tuzan zong ah Bawipa ka Pathian nu, ka Pa nangmah nih na kan dawt bantuk pakhat le pakhat i daw tiah nawl na kan pek bantukin Bawipa Thiang Thlarau nangmah hruainak le nangmah bawmnak thawngin Bawipa na bia cu a tak in nawl a ngai khomi zong kan si khawh nakhnga ka Pa na bia cu kan thinlung chungah thluan na chuah cang ti zong kan zumh caah na min thangṭhat si ko seh. Dawtu Bawipa tuzan caan ah ka Pa Hallelujah nangmah bawmhnak kan herh ko. Kan thinlung chungah lungfahnak kan i tlaihmi vialte le Bawipa ngaihthiam khawh lonak kan i tlaihmi vialte chungin ka Pa Thiang Thlarau kan bawm law Bawipa nangmah bawmhnak thawngin kan lungfahnak zong a thlah khomi a kaltak khomi kan si khawh nakhnga zong Thiang Thlarau rak kan bawm ko tiah na sinah zaangfah kan i nawl. Hallelujah Hallelujah ṭha tukmi Bawipa ka Pa rak kan zaangfah Bawipa Jesuh rak kan zaangfah a thiangmi Bawipa rak kan zaangfah Thiang Thlarau kan bawm Thiang Thlarau kan zaangfah ko Bawipa kan thinlung chung lungfahnak vialte tuzan ah a thlah i Bawipa ka Pathian hung nangmah nih Bawipa hruaimi minung zong kan si ve nakhnga ding ca zongah ka Pa kan bawm le rak kan zaangfah ko tiah na sinah zaangfah kan i nawl Hallelujah kan thinlung chung ngaihthiam lonak kan i tlaihmi vialte zong Bawipa kan thlah khawh nakhnga ding ca zongah tuzan ah Thiang Thlarau kan bawm ko tiah na sinah zaangfah kan i nawl Hallelujah Bawipa rak kan zaangfah ka Pa rak kan zaangfah Bawipa nangmah zaangfahnak kan herh nangmah lo in kan tuah kho lo Bawipa kan thinlung fahnak vialte rak kan lakpiak dih law Bawipa nangmah daihnak kha rak kan pe ko Bawipa nangmah serami lawmhnak kan thinlung khat ve ko seh tiah na sinah zaangfah kan i nawl na sinah bawmh kan i hal ṭhan Hallelujah Hallelujah ka Pa na cungah kan i lawm ko tuzan ah na thinlung rak kan hrawmh ve ko tiah zaangfah kan i nawl Bawipa ngaih. ngaihthiamnak nun hi kan pe ve ko tiah na sinah zaangfah kan i nawl. Bawipa minung nih kan ngei lo nangmah nih na ngei. Ka pa rak kan pe lo rak kan zaangfah ve ko tiah na sinah bawmh kan i hal ṭhan. Hallelujah! A ṭha tukmi ka Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Sunpar upatnak vialte na ta si ko seh. Kan i lawm Jesuh Bawipa kan i lawm tuk. Lawmnak hi Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Hallelujah. Asi cun 361 kan sa ṭhan hna lai i innchungkhar innchungkhar te kan pakhat le pakhat ngaihthiam kan i hal hna lai. Nan chungkhar te kha van hlam cio hna u law te khan ngaihthiam halnak caan kan la hna lai. Hi hla kan sak chungah khan. A hmai ah rak chuak u law nan chungkhar cio tein. Na kan kawl thawng kha Bawipa ka thei cang. Na kan dawtnak a ka chim. Zumhnak in na sin a kai chin ka duh. Na ke hram ah um ka duh. Jesuh ai vailamtahnak kha keimah kha ka neihter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa. Nei chinter nangmah sinah. Pathian na rian ṭuan awkah ka thleidan, nangmah min in ṭuan ka duh. Keimah ka thlarau ruahchannak hung seh, kei ca nangmah nawl. Atu cu pakhat le pakhat kha kan thinlung dihlak ngaihthiam i hal dingah Jesuh min kan sawm hna. Kan lungtang te ngaihthiam i hal hna sih. Nu le va zong pakhat le pakhat zong hawikom u le nau zong kan dihlak tein Bawipa Jesuh min in ngaihthiam i hal dingah Jesuh min kan sawm hna. Kan sawm hna Bawipa Jesuh min in. Nei chin ka Bawipa, nei chinter nangmah. thlacam lai. Hallelujah a ṭha tukmi ka Pa. Na cungah kan i lawm, na min thangṭhat si ko seh. Tuzan zong nangmah nih na kan umpi caah kan i lawm tuk. Bawipa ka Pathian, tuzan ah ngaihthiamnak nun thawngṭha biatak na kan theihter caah na min thangṭhat si ko seh. Kan theihmi a tak in ai nunpi colhmi kan si nakhnga na bia cu kan thinlung chungah thlua na chuah cang caah na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa, na bia cu a tak in kan i nunpi khawh nakhnga Thiang Thlarau, nangmah cu a kan bawmtu ding an rat cang caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa tuzan ah hin nangmah Thiang Thlarau bawmhnak thawngin caan saupi kan ngaihthiam khawh ti lomi hna zong in luatnak kan hmu ti kan zumh caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa na kut nih a kan hruai cang lai caah na min thangṭhat si ko seh. Na thluachuah kan tinco cang lai caah na min thangṭhat si ko seh. Kan thlacam le a si cang lai caah na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm Jesuh Bawipa kan i lawm tuk. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Lawmhnak Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Bawipa thluachuam pe hna seh.